Kemuni Turaga na Kalou kaukaua, Kalou qaqa, vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma, nomuni veivakutu tale mai Turaga na bogi vinaka nikua. Keimami sa varau laga e rua na sere me vakacauti ga kina na yacamuni Turaga, ena neimami waraka tiko Turaga na nomuni itukutuku, ni qai tiko vata kei keimami na yakavi nikua, Jisu na savu bula. Emeni. Naka. Matai ga ni nodatou sere, Above All Powers. Kerea meda laga vata, ka domo i levu, era na rogoci ira na noda itokani ra lako tiko mai. Sa tevu, so good. Above all powers, above all kings, above all nations, all created things, above all ways, all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall for all of me. Above all. Crucified. Crucified, laid behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall in front of me. Above all, like a rose trampled on the ground, you took the fall in front of me. Above all. Naka. Dina ni liuliu tiko na draki, so vei keda da baca tiko. Eda vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni soli tiko na cegu ni bula. Da rawa ni mai tiko vata tale na vale vakacevaceva oqo na yakavi nikua. Karua ga na noda sere, Kua ni Rerevaka. levu na lagasere, noda otioti ga ni sere. Kerea me na biu cake. Tabamuni. Vinaka vakalevu na lagalaga sere. Lord, let your grace Lord, let your grace come upon us. Sa rui vinaka na Kalou ena veigauna kece ga. Au vakabauta ni da vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi vinaka nikua, ena vuku ni nona loloma duadua ga eda kune kina ena vale vakacevaceva oqo, meda mai rogoca tale vakadua na nona vosa ena bogi edaidai. Au kila ni draki batabata tiko vei keda ena yakavi vinaka nikua. Ia e tu na veivakabauti ka da kila ni na bogi nikua eda na mai veivakatakatai ena nona vosa na Kalou ena bogi edaidai. Sa duri saka ena bogi vinaka nikua mo gusu saka ni veikidavaki. Au vakavinavinaka i lomalagi ena vuku ni kena veivagalalataki na noda bula yadudua, rawa ni da mai kune ena nona itikotiko, vakabibi ena itikotiko se na vale vakacevaceva oqo ena bogi vinaka nikua. Na Same na wase 27, ena tikina e 4 kei na tikina e 5. Au na kerea tiko na nomuni veivosoti, au na wilika tiko e dua na vakadewa vakaperitania. Na Same na wase 27, ena tikina e 4 kei na tikina e 5. E kaya tiko vaqo na nona vosa na Kalou: "The one thing I asked of the Lord, the thing I seek most, is to live in the house of the Lord all the days of my life." Kaya tiko o Tevita, e dua na ka au saga, e dua na ka au sagata tiko ena noqu bula na veisiga meu kune tiko ena nona vale tabu na Kalou. Sa qai kuria na tikina e 5, e kaya tiko vaqo: "For he will conceal me there when troubles come. He will hide me in his sanctuary. He will place me out of reach on a high rock." Veivakabauta tiko na tamata ni Kalou o Tevita, na gauna e kune kina na nona vale na Kalou, na nona veitaqomaki, na nona veimaroroi na Kalou, ena tu wavolivoliti keda. Bula maleka. Au gusu tiko ni veikidavaki vei keda ena bogi vinaka nikua. Au vakabauta ni da vakavinavinakataka na Kalou ena noda bula yadudua ena bogi vinaka nikua. Taumada au kidavaka tiko na lewe tolu vakalou, na Kalou na Tamana, Luvena, vaka kina na Kalou na Yalo Tabu, ena nodra tiko ena bogi vinaka nikua. Ka da vakabauta tiko, sa veisereki tiko na Kalou ena nona vosa ena veibogi sa sivi me yacova mai ena bogi nikua. Sa tiko tale ga na veivakabauti ni nona vosa na Kalou ena sereka tale vei keda na tamata ni Kalou, me na vukei keda me da na keli vakatitobu ena nona vosa ena bogi vinaka nikua. Vakatete sa tiko na vosa ni veikidavaki vei kemuni na luve ni Kalou, ni siro tiko mai ena itikotiko Wainidinu ena bogi vinaka nikua. Vakavinavinaka vakalevu na nomuni vakagalalataki kemuni, solia tu na nomuni gauna me da mai tiko tale ena bogi nikua. E dua bula ga na ka, sa i koya na noda mai veivakatakatai, veivosaki ka veitalanoa ena nona vosa na Kalou. Au sa kidavaki kemuni tiko na nona vinaka kei na loloma na Kalou ena bogi vinaka nikua. Au raica tiko eso na mata ena bogi nikua, era siro tiko mai delana, kila ni dabe tiko o Tui, tale ga kina vei so na duru ni lotu. Bogi nikua, dou bula maleka, vakavinavinaka, vakamalemaleka vakalevu na nomudou tiko ena bogi vinaka nikua. Sa kidavaki kemudou tiko na nona vinaka kei na loloma na Kalou ena bogi vinaka edaidai. Vei kemudou na gole tiko mai tai, dou takoso tiko mai wai, dela ni visama, sa kidavaki kemudou tiko na nona vinaka kei na nona loloma na Kalou ena bogi nikua. Sa tu tale ga na veivakabauti ni na vosa na Kalou vei keda ena bogi vinaka nikua. Vei kemudou na tiko voleka tiko oqo i Vugalei, au sa kidavaki kemuni tiko na nona vinaka kei na nona loloma na Kalou ena bogi vinaka nikua. Kila ni da na sega ni guilecava me da na duavata ena vakavinavinaka vua na Kalou ena nona tamata na Kalou, vua na tamata ni Kalou e domo tiko, kacikacivaki vei keda. Kila ni sa sivi e dua na macawa, sa mai veivoleka ni veimama oqo e dua tale na macawa. Solia tiko na Kalou na bula vinaka ena taba ni yabaki tiko kina. Eda vakavinavinaka, rokova ga na Kalou ena vuku ni bula vinaka e soli kei na vosa ni Kalou e veivakavutuniyautaki tiko na Kalou ena nona bula, e rawa ni da mai rogoca tiko ena bogi nikua. Keimami sa kidavaki kemuni tiko talatala ena bogi vinaka nikua. Keimami sa kidavaka tale tiko ga na vosa ni Kalou ni na mai tasereki keda, ke veitasereki tiko ena bogi vinaka nikua, ena vuku ni noda na mai rogo vunau tale ena bogi edaidai. Ni mani dabe tiko, dua saka na vosa ni veikidavaki. O koya au sa rawata rawa, sega ni guilecavi vei kemuni tale ga ni vosoti au, vei kemuni na sarasara tiko mai ena vatavata na live stream, sa kidavaki kemuni tiko ena bogi vinaka nikua. Na levu saka ni vosa ni veikidavaki au rawata rawa, sa va saka ya na kena levu. Ena nomuni dabedabe ga, au na sureti kemuni, lolou ga na uluda me dua saka na noda masu. Neimami Kalou, keimami sa ta cake na loqi tabu sara mai lomalagi ena bogi edaidai. Keimami sa vakavinavinakataka na nomuni rawa ni veivagalalataki kei na nomuni veivakayarayarataki mai na nomuni valenisoqoni ena bogi vinaka nikua. E dua bulu saka na ka keimami mai tiko kina ena bogi nikua, sa i koya na neimami mai via rogoca na dina ni nomuni vosa. Sa masu Turaga ni ko ni na vosa ena bogi nikua, ni na vakayagataka na nomuni tamata, ka na vakayagataki koya Turaga me idewadewa ni gusumuni, idewadewa ni nomuni loloma vei keimami ena bogi nikua. Ni vakarautaka na qele loma i keimami me na yaco me na veivakabulai, veitasereki, veisereki na nomuni vosa ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu nomuni sa na tiko, ni na tekivuna, ni tiko e loma ka ni na tinia tale ga vata kei keimami na nomuni soqoni ena bogi vinaka nikua. Oqo saka neimami masu, sega ni dua na yaca keimami masuta ka rokova, yacamuni ga Jisu na isoro sa yacamuni vakabula dina duadua ga. Taura na davui ka uvuca ga, sa lako mai ko Jisu. Dou rekitaka ka marau kina, sa lako mai ko Jisu. Voleka mai, voleka mai, Jisu sa voleka mai. Ni sa bula vinaka tale na turaga kei kemuni na marama. Ni sa bula vinaka na cauravou kei kemuni na goneyalewa. Ni sa bula vinaka ragone ena vanua ni vakarorogo tiko mai kina. Au kila ni da sa taleitaka vakalevu tiko na noda rogoca vulica na vosa ni Kalou. Baleta na vosa ga ni Kalou na ka dina. Baleta ka tiko na noda ulutaga, ia ni dou sa kila na ka dina, na ka dina ena sereki kemudou. Veiwekani lomani, au via kaya vei keda na bogi edaidai me baleta na ivakavuvuli ni dina. Na ivakavuvuli dina e dau vakayavalata na bula, noda bula na tamata. Ni dau vunautaki na dina se ni dau tukuni na ka dina, e dau vakayavalata na noda bula ni da rogoca ni vunautaki. So e dau vakasequruquru bati, so e dau vakauiui mata, so e dau qasi kanunu na daligana, so e dau drotaka, So e dau vunitaka na ka dina. Baleta era sega ni vinakata me ra rogoca. Ia vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, ena sega ni veisautaka na dina ni Kalou. Baleta na dina, na dina ga. Ia e dua na ka meda kila, meda vulica, na ka dina ena sereki keda. Na dina ga ena vakabulai keda. Na ivakavuvuli dina e dau veituberi ki na bula vua na Kalou. Ia na ivakavuvuli lasu ki na mate kei na rusa. Ena sega kina ni dodonu vua e dua me tukuna ni vakabauta na Kalou, me kaya ni veitalia ga na Kalou e qarava, se na Siga Tabu e vakatatabutaka. Era dau kaya na eso, ia na yalo ga me tu dodonu. Ka me rawa ga ni vakadonuya na lomadra kei na nona vakanananu. Qori, turaga kei na marama, sa tautauvata kina e dua na tamata e muria ka taubaletaka tiko e dua na gaunisala balavu, e sega tiko ni kila o koya na kena itinitini. A inaki ni Kalou vei keda ena tolu na macawa oqo, turaga kei na marama, meda mai rogoca na dina kei na ka dina, me rawa ni vukei keda na noda ilakolako oqo, me vakadeitaki keda tiko, me noda kabasi tiko na dina ni Kalou da sa mai rogoca. Baleta me vakarau kina na nomu bula vakarautaki, me rawa ni ko sotavi Jisu ena vakacegu ena siga na lako tale mai kina. O na sega ni rawa ni o muria vakabauta tu na ka lasu, o qai nanuma mo tavaki Jisu, e sega. Na dina duadua ga. Ia na noda ulutaga e kaya, na ka dina ena sereki kemudou. Me vaka au sa kaya tiko, ni o sa kila na ka dina, o na qai rawa ni ko kila na ka lasu. O na sega ni rawa ni o kila na ka lasu vakavo ni ko sa kila na ka dina. Na dina, na dina ga, turaga kei na marama, e tiko ga na ivola oqo, ena iVola Tabu. Ia me vaka au sa kaya oti, na ivakavuvuli ni dina e dau vakayavalati keda na tamata. So era dau kaya, o, au sega ni via rogoca. Ia rogoca na ka e kaya o Aisea na parofita. Kaya vaqo ko Aisea na parofita, Aisea na wase e 30 ena tikina e 8 me yacova na tikina e 11. Mo laki vola mada ena matadra na ka oqo ena papa ni volavola, ka vola ena ivola me tu ka yacova na gauna e muri, me sega ni mudu rawa. Ka ni ra sa tamata dau talaidredre oqo, na gone dau lasu, na gone e bese ni rogoca na vunau i Jiova. Era kaya vei ira na daurairai, era na italatala, dou kakua ni raica tiko. Vei ira tale ga na parofita, dou kakua ni vunautaka na ka dodonu. Ena vuku i keimami, vunau ga mai vakamalumalumu vei keimami ka raica ga na lasu. Dou lako tani ena sala, vakatikitiki tani mai na salatou, me kua so ni tu ena mata i keimami ko koya na yalosavasava ni Isireli. Wekani lomani, era na italatala, era na sega ni rawa ni galu me ra galutaka na ka dina. Era na vunautaka, era na dau tukuna vei keda na ka dina. Kaya Paula, o yau meu qai vakalomavinakataki cei? Na Kalou se na tamata? Ia kevaka kau sa vakalomavinakataki ira ga na tamata, au sa qai sega ni talatala ni Karisito. Kaya tale vei keda Aisea na parofita, Aisea na wase e 13, tikina e 6. Dou qoqolou ni sa voleka na siga i Jiova, ena yaco me vaka na veivakarusai mai vei koya na kaukauwa. Ena malumalumu kina na ligadra kece ga ka waicala na yalodra na tamata kece ga. A ra na sautaninini, na yaluma kei na rarawa ena tauvi ira. Era na yaluma me vaka na yalewa sa taratara. Era na dui kidacala e dua vua e dua, ia na matadra ena vaka na yameyame ni buka. Raica, sa toro mai na siga i Jiova, sa ka rarawa dina sara, ena cudru levu kei na cudru waqawaqa, me vakarusa na vanua, ia ena vaqeyavutaka ko koya na kena tamata ivalavala ca. Ni na sega ni cila mai na kalokalo ni lomalagi kei na veikalokalo era vakayacani vata, ena butobuto na matanisiga ni sa lako tu, kei na vula ena sega tale ga ni cila mai. Ia kau na cudruvi vuravura ena vuku ni kena ca, kei na tamata caka cala ena vuku ni nodra ivalavala ca. Kau na muduka tale ga na nodra viavia levu, na yalo levu, ka vakasivoya na nodra viavia turaga era dau rerevaki. Wekaqu lomani, kaya vei keda na iVola Tabu ni da sa bula na ivakataotioti ni gauna. Jisu sa voleka mai. Sa sega ni dodonu me da galu, me da vunau vakamalumalumu se da vunau vakamalua. E sega, turaga kei na marama. Baleta ya na siga ni cudru i Jiova. Kaya vei keda na iVola Tabu ni sa yaco mai na siga i Jiova, ena sega ni dua na tamata ena tudei me na tudei rawa. Ena sega. Ia sa dodonu ena gauna oqo, turaga kei na marama, me vunautaki na dina, me vunautaki na ka dina, me da rogoca, baleta me da vakarau kina. Noda iulutaga ena bogi nikua, turaga kei na marama, na toso tiko na noda rogoca na itukutuku dina. Baleta na ka dina, ni o sa kila na ka dina, o na qai kila na ka lasu. Baleta nikua sa levu na lasu, na veilasutaki ena loma ni lotu. Baleta na ka e vakaloloma kina, ni ko ira sara ga na dauvunau, o ira sara ga na italatala, era cakava tiko na ka oqo, era lasutaki keda tiko. Era sega ni tukuna vakadodonu vei keda na iVola Tabu, na vosa ni Kalou. Me da vakasalataki, me da kila sa dodonu me da vakarau. Ia vei keda na bogi nidai, turaga kei na marama, ena mai kuri tiko na noda itukutuku ena bogi. Na bogi au vosa tiko me baleta na Siga Tabu dina. Sa levu na Siga Tabu edaidai, turaga kei na marama. Ia na iVola Tabu eda wilika tiko na bogi, eda rogoca tiko kina ni dua ga na Siga Tabu ni Kalou. Kalou oqo e sega ni se veisau. Nona ivunau e sega ni veisau. Nona Siga Tabu e sega ni veisau. Nona lotu e sega ni veisau. E sega, turaga kei na marama. Kaya o koya, o yau ko Jiova na nomudou Kalou. Au sa sega ni dau veivukiyaki se veigoleyaki. Kaya vei keda o Paula vei ira na Iperiu, ko Jisu Karisito sa i koya, koya tiko ga ena veisiga sa oti, edaidai kei na veigauna e muri. Kalou e sega ni veisau. Kaya o Paula na nona ivola vei ira na kai Efeso, tukuna o koya sa dua ga na isoqosoqo lotu, e dua ga na Turaga, e dua ga na vakabauta, e dua ga na inuinui, e dua ga na veipapitaisotaki, e dua ga na Yalo Tabu, e dua ga na Kalou. Nikua sa levu na Siga Tabu. Nikua sa levu na lotu. Ia sa talei, na veiwekani lomani, me da vulica, me da kila ni Kalou o koya e dua ga na nona Siga Tabu. Eda sa rogoca na bogi, eda sa vulica na bogi. Ni nona Siga Tabu na Kalou ni kavitu ni siga, na siga ni vakacecegu i Jiova na nomudou Kalou. Siga Tabu na ikavitu ni siga, na siga ni vakacecegu. E sega ni nodra na Jiu. E sega ni nodra na Isireli. E sega ni nei Mosese. E sega ni nei Eparama. E sega ni nona na lotu ni kavitu. E sega ni dua e nona. E nona ga na Kalou. E nei Jiova na nomu Kalou. E nei Jisu na nomu Turaga. E nona na Yalo Tabu. O koya na dau veivakacegui, na vu ni ka dina, na kaukauwa. Na Siga Tabu na ikavitu ni siga, turaga kei na marama, e nodratou. Eda wilika vulica tiko na bogi ni ratou a veibuli mai na ivakatekivu. Ena ono na siga, kavitu na siga, eratou vakacegu ena kena ikavitu ni siga. Kaya o Jisu na nona lako mai na vuravura oqo, kaya vaqo vei keda na iVola Tabu: Ia ni sa yaco ki Nasareci, a koro ka susugi kina, ia me vaka na nona ivalavala, sa dau curu ki na vale ni lotu ena veisiga ni vakacecegu. E kaya o Jisu, raica, au sa laiva vei kemudou na ivakarau, dou muria na mawai ni yavaqu. Sa dua ga na Siga Tabu. Ia na ikavitu ni siga, na siga ni vakacecegu. Ia na bogi nikua, turaga kei na marama, eda na vulica kina me baleta na kena veisautaki na Siga Tabu. Noda ulutaga tiko na bogi na nomudou siga vakamatavuvale. Oya na Siga Tabu. Ia nikua eda na rogoca kina. Raica, turaga kei na marama, ni sa raica, kila na tevoro ni nona Siga Tabu na Kalou ni kavitu ni siga, na siga ni vakacecegu. Sa qai nona cakacaka o koya na tovolea e vinakata me voroka. Ya na cakacaka ga ni tevoro. Baleta ya na nona Siga Tabu dina na Kalou. Ia eda sa na vulica na bogi edaidai na kena veisautaki ni siga ni vakacecegu, na ikavitu ni siga, se na nomudou siga vakamatavuvale. Da sa na wilika na bogi nikua, turaga kei na marama, na iVola Tabu ena Maciu na wase e 5, tikina e 17 kei na 18. Kaya vaqo vei keda na kena rorogo: Dou kakua ni vakasama niu sa lako mai meu vakaotia na vunau se na nodra ivakavuvuli na parofita. Au sa sega ni lako mai meu vakaotia, meu vakayacora ga. Niu sa kaya vakaidina vei kemudou, ena takali mada ko lomalagi kei vuravura, ia ena sega ni takali mai na ivunau. E dua na matanivola lailai, matanivola lailai, se dua na tikina lailai sara, ena yaco mada kece ga. Na gauna e lako mai kina na Turaga ko Jisu, era sa lako mai na tamata, era sa mai tarogi koya, Turaga, kemuni ni na veisautaka na vunau, ni na kauta tani na Siga Tabu? Kei na nodra ivakavuvuli na parofita ena Veiyalayalati Makawa, na Old Testament. E kaya vaqo na Turaga, sega, dou kakua ni vakasama niu sa lako mai meu kauta tani. E sega, au sa lako mai meu mai vakayacora ga. Au na muria, au na cakava, au na talairawarawa, baleta ko Tamaqu e talai au mai. Meu mai tukuna vei kemudou, meu vakaraitaka vei kemudou, meu vakatakila vei kemudou na ka dina. Baleta na siga ni vakacecegu na ikavitu ni siga ya na Siga Tabu dina. Jisu me vaka na nona ivalavala ena veisiga kece ga ni vakacecegu. Sa dau curu ki na vale ni lotu me dau laki wili vola. Kaya koya na tikina ya, niu sa kaya vakaidina vei kemudou, ena takali mada ko lomalagi kei vuravura, ia ena sega ni takali mai na vunau e dua na mata ni vola lailai se dua na tikina lailai sara, ena yaco mada kece ga. Ena sega mada ga ni taqusi e dua na i se dua na dot mai na ivunau e 10. Nanuma vakavinaka, na ivunau 10 e vola na Kalou ena nona iqaqalo ena vatu raraba e rua. Ni sa vola o koya, ena sega ni rawa ni dua na tamata ena veisautaka. Ena sega ni rawa ni dua na tamata ena kauta tani me vakalailaitaka. Ena sega ni dua na tamata ena vakalevutaka me vakaikuritaka. Ena sega, turaga kei na marama. Ia vei keda na bogi nikua, da rogoca na tikina qo na Luke na wase 4, tikina e 16, au sa wilika oti. A sa yaco ki Nasareci ko Jisu, a koro ka susugi kina. Ia me vaka na nona ivalavala sa curu ki na vale ni lotu ena siga ni vakacecegu. A sa tu cake me wili vola. Ka Jisu raica, au sa laiva vei kemudou na ivakarau, dou muria na mawe ni yavaqu. Kevaka au sa laki lotu ena siga ni vakacecegu, o ira kece sa vakabauti au, o ira kece sa vakabauti Tamaqu, o ira kece sa vakabauta na Yalo Tabu, o ira kece era via lako lomalagi, qo na nomuni Siga Tabu. Baleta qo na dina. Qo na ka dina. Cakacaka na wase 17, tikina e 1. Sa mate ko Jisu, sa lako cake i lomalagi. Sa oti 30 na yabaki, 40 na yabaki. Sa qai volai na ivola ni Cakacaka. Ena Cakacaka na wase 17, tikina e 1, baleta o Luke e vola na ivola ni Cakacaka. Qai kaya koya, ia ni ratou sa yaco ki Cesalonaika, a sa tu kina e dua na nodra vale ni lotu na kai Jutia. A sa curu kina vei ira ko Paula, me vaka na nona ivalavala, sa tolu na siga ni vakacecegu, sa vakavulici ira kina mai na iVola Tabu. Tolu na Siga Tabu, kavitu ni siga na siga ni vakacecegu. Kaya vei keda na iVola Tabu, a sa lako oti ko Jisu. Baleta era volai tiko na Kolosa ya na wase 2. Baleta ko Jisu sa mai vakota na ivola liga ni veivakaro. Sa kauta tani sara ka ni sa vakota ki na kauveilatai. Era qai kaya na ivunau e 10. Baleta na ivunau e 10 volai tiko kina ni ikava ni vunau na siga ni vakacecegu. O Jisu sa vakota, sa kauta tani. Au vakavinavinaka ni da vulica ni sega ni vunau e 10 ya. E sega ni vunau e 10. A na ivola liga ni veivakaro sa beitaki keda na ivola ni ceremonial law. Vakavinavinaka ni da vulica oya. Baleta ya tu ga na iVola Tabu. Sega ni vunau e 10 ya. A na ivunau ni Mosese ko volai ena dua na ivola. Ia da vakavinavinaka ena bogi edaidai. Baleta sa volai na ivola meda vakatavulici tiko kina o keda. Eda sa yacova tiko na ivakataotioti ni gauna. Baleta na tevoro e kila ni da sa yacova na ivakataotioti ni gauna, sa na qai sovabinia mai o koya na lasu. Meda lasutaki ena so na ivakavuvuli. Baleta meda vakacalai kina, lesu mai na Turaga, eda qai biu tu. A na cakacaka ni tevoro. Kaya na iVola Tabu, sa sega ni lako wale ga mai na daubutako me mai butako ga. O koya e mai ravuravu ka vakarusa. Eda vakavinavinaka ni sega ni cava i kea na tiki ni Vola Tabu qai kaya, ia au sa lako mai, kaya na Turaga, me rawa vei ira na bula, me rawa vakalevu sara. Kaya tiko vei keda o Paula, na o Luke qo ni vola. Cakacaka na wase 17 tikina e 1. Ni o ratou na iapositolo, veisiga ni vakacecegu, na veisiga tabu. Sa lako oti ko Jisu, sa oti e 30, 40 na yabaki. Maroroi tiko ga mai na siga ni vakacecegu na ikavitu ni siga. Ia o Luke, Pita. Na ikadua ni Pita na kena wase e 2 tikina e 21. E vola o koya qai kaya, ni dou sa kacivi me vaka kina, ni sa vosota tale ga na Karisito na rarawa ena vukumudou. A sa laiva vei kemudou na ivakarau, dou muria na mawe ni yavana. Ka Pita, sega. Sega ni veisau na Siga Tabu, e sega tale ni dua na Siga Tabu. E dua ga na Siga Tabu. Ya na Siga Tabu ni Kalou, na siga ni vakacecegu. Oya na siga na ikavitu ni siga. Jisu. Baleta o ratou na tisaipeli nei Jisu. Jisu dau kauti iratou na veisiga ni vakacecegu e vale ni lotu, me ratou laki lotu. Jisu dau vakavulici iratou na ka kece ga e dina. Qai kaya o Pita, e caka o sa laiva vei kemudou ni vakarau, dou muria na mawe ni yavana. Vola ni Vakatakila na kena wase e 1 na tikina e 10. Ka vaqo o Joni, keirau a tiko kei na Yalo Tabu ena siga ni Turaga. Ia kau a rogoca e dakuqu na domo levu e vaka na davui. Turaga kei na marama, eda rogoca tiko Jisu, Paula, Pita, o Joni, eratou vola sega, Siga Tabu e sega ni se veisau. Sa kaya oti na Turaga, na noqu ivunau ena tu ga ka tawamudu. Kaya o koya, na noqu Siga Tabu ena tu ga ka tawamudu. Ena sega ni dua na tamata ena veisautaka. Ena tu ga. Kaya o koya, sa rawa ni takali o lomalagi. Sa rawa ni takali o vuravura. Na noqu ivunau na sega vakadua ni veisau. Ia vei keda na bogi nidai, turaga kei na marama, ena bogi nikua, ia kevaka sa sega ni veisautaka o Jisu, o Paula, o Pita, o Joni, na siga ni vakacecegu, ia o cei ga? Baleta au kaya tiko vaqo, nikua sa levu na Siga Tabu. E dua na Siga Tabu nikua, e dua na Siga Tabu na lotu vaKarisito nikua. Oya na Sunday. Eda na rogoca, eda na raica, vulica mai na iVola Tabu. Baleta na iVola Tabu na vosa ni Kalou. Ena vakadodonutaki keda. Kaya vaqo o Paula vei Timoci, Timoci, sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga. A sa yaga oqo me vakavuvuli, me vunauca na ca, me kina na vakatavuvuli, me kina na vakadodonutaki. Me rawa ni ra vakarautaki na tamata ena ivalavala vinaka dina. Baleta na Turaga sa voleka mai. Na dina, mo dou kila na ka dina. Baleta na ka dina ena sereki kemudou. Ia o cei ga veisautaka? Baleta nikua, turaga kei na marama, ena lotu vaKarisito nikua, sa dua na Siga Tabu sa tiko. Ya na Sunday. E kau mai vei na Sunday? Kau mai vei na Siga Tabu qo? E dodonu meda taroga. E dodonu meda vulica, meda kila se kau mai vei. A nei cei? Ia vei keda na bogi nidai, turaga kei na marama, eda na vulica ga mai na vosa ni Kalou. Ka vaqo vei keda o Jisu ena Maciu na wase 24 tikina e 4. A sa vosa ko Jisu ka kaya vei ira, qarauni kemudou vinaka, de vakacalai kemudou e dua. Ni ra na lewe vuqa era na lako mai ka vakacavutaki au ka kaya, o i au na Karisito, ia ka lewe vuqa era na vakacala. Ena tubu mai eso. Na Karisito vakailasu eso, na parofita vakailasu eso, era na vakacavutaki au ka kaya, o i au na Karisito. Era na tukuna vei kemudou eso na itukutuku e dau veivakacalai. Jisu sa vakasalataki iratou tiko na nona tisaipeli. Sa vakasalataki keda tale ga na bogi edaidai. Wekani lomani, na ivakasala ni Turaga e dodonu meda qarauna. Kadua ni Timoci na wase 4. Ena gauna ya Jisu vakasalataki iratou tiko na nona tisaipeli. O Paula sa oti e vica sa tale na yabaki ko sa qai volavola tiko vei Timoci. Tukuna tiko koya vei Timoci, kaya tiko o Paula, turaga kei na marama, vei Timoci, rogoca vakavinaka. Ia sa tukuna vakamacala na Yalo Tabu ni na vuki tani eso mai na vakabauta ena gauna i muri. Sa raica, turaga kei na marama, na tamata ena vuki tani mai na vakabauta ena gauna i muri. Ena tu ga na dina, o ira na qai levea na dina, era na biuta na dina, era na lako. Qai kaya na tikina e ra, baleta ni ra sa vakarogoca eso na yalo e dau veivakacalai kei na nodra ivakavuvuli na tevoro. Ena nodra dau veivakaisini era sa vosa lasu. Sa tavuni na nodra lewa e loma me vaka ena kaukamea katakata. Na nodra ivakavuvuli lasu, turaga kei na marama, sa vaka na kaukamea katakata ena lomadra. Era sa dau tukuna, kailavaka, vunautaka. Era meketaka, era danisitaka na itutu ni vunau. Qai kaya qori e veivakacalai. Kakua ni ko vakadinata. Baleta na iVola Tabu sa kaya oti, ena yaco na vuki tani eso mai na vakabauta ena gauna i muri. Ni ra sa rogoca eso na yalo e dau veivakacalai kei na nodra ivakavuvuli na tevoro. Na rogoca, ena nodra dau veivakaisini era sa vosa lasu. Era tukuna tiko mai na ka lasu, era qai tukuna tiko ni dina. Tukuna na dina, era qai kaya ni lasu. Ya na ka sa na yaco tu nikua. Na dina sa na butuki sobu. Na lasu sa na laveti cake. Me sa dina na lasu, ka sa lasu na dina. Ya na ka sa tu nikua. Ni o tukuna e dua na ka me baleta na Siga Tabu dina, ra kaya o sega. Iko lewa ga nomu Siga Tabu. Qori sega ni Siga Tabu dina, qori nodra na Isireli, qori na Jiu, qo na noda. Sa vaya tu ena gauna qo. E vei na vanua ko na vakadabera kina na nomu digidigi, nomu vakabauta? Ena bogi edaidai, Jisu sa voleka. Nomu na digidigi, turaga kei na marama, rogoca oqo e dua tale. Karua ni Korinica na kena wase e 2 tikina e 3. Me kakua sara e dua na ka me vakaisini kemudou kina e dua. Ni na yaco mada e liu na vuki tani, ka na vakaraitaki mada na tamata ni valavala ca, a luve ni veivakarusai, o koya sa dau vorata, a sa vakalevui koya me uasivi cake ena ka kece ga sa vakatokai me Kalou se dau qaravi, a sa tiko kina ko koya na vale ni Kalou, a sa vakaraitaki koya me Kalou. O Paula, turaga kei na marama, ena tikina oqo sa tukuna tiko ko koya na tamata, o koya na lako mai na mai veisautaka na Siga Tabu. Ko sa vakamacalataka tiko i ke ena ikarua ni nona ivola vei ira na kai Cesalonaika. Rogoca, kaya vaqo o koya, me kakua sara e dua na ka me vakaisini kemudou kina e dua. Ni na yaco mada e liu na vuki tani, ka na vakaraitaki mada na tamata ni valavala ca. Ena qai vakaraitaki, ena qai vakatakilai, ena qai kune o koya na tamata oqo. E tukuni vaqo, rogoca, na tamata ca oqo vakatokai tiko na tamata ni valavala ca, is the man of sin. O koya oqo dau kaya eso ra vakatokai koya me the Antichrist. O koya oqo na the Antichrist, the man of sin, na tamata ni valavala ca, a luve ni veivakarusai. O koya sa dau vorata, a sa vakalevui koya me uasivi cake ena ka kece ga sa vakatokai koya tiko me Kalou. Kaya koya, au na Kalou. Nanuma tiko na ka e kaya o Jisu. Maciu 24 tikina e 4, qarauni kemudou vakavinaka. Ena tubu mai eso na Karisito vakailasu. Era na vakacavutaki au ka kaya, o yau na Karisito, o yau na Kalou. A kaya tiko i ke ko Paula. Qai kaya koya se dau qaravi, a sa tiko kina ko koya e vei? Ena vale ni Kalou. Tiko sara ga loma ni valenilotu. Na vuna eda sega ni vakabauta kina, baleta o koya tiko sara ga e valenilotu. Koya e dua na iliuliu ni lotu. O Paula sa vakamacalataka na tamata oqo. Qai kaya Paula, oqo na tamata ni valavala ca. He's the man of sin. Koya na Antichrist. He will change times and laws. Wekaqu lomani, qo sega ni ivola vakalotu qo, se na ivakavuvuli ni lotu ni Kavitu qo, sega, na iVola Tabu e wiliki tiko qo. Qo na vosa ni Kalou. Sa vinaka. Kevaka sa sega ni ko Paula, sa sega ni ko Pita, sa sega ni ko Joni, sa sega ni ko Jisu mada ga e mai tiko i ke, ni Kalou ko mai bula tiko na vuravura qo e mate sa qai lako cake. Ia o cei ga veisautaka? Eda sa rogoca tiko ni kaya tiko mai o Paula vei Timoci, kaya tale ga Paula vei ira mai Cesalonaika. Meda na raica na bogi edaidai, turaga kei na marama, ni o koya oqo e tiko loma ni valenilotu, o koya e dua na iliuliu ni lotu. Ya na vuna eda kurabui kina ni lotu. Dodonu me talairawarawa vua na Kalou, qai sega. Ko sa qai yaco me meca ni Kalou. Veisautaka. Ni dodonu me tutaka, me vunautaka. Qai sega. Ko qai vukica. Ia eda na raica na bogi edaidai, na veiwekani lomani, na itukutuku qo. Baleta sa dodonu me vakaraitaki. Sa dodonu me tukuni vei keda na bogi edaidai, mo raica, mo kila, baleta kaya na iVola Tabu, kaya na noda ulutaga, na ka dina ena sereki kemudou. Ni ko sa kila na ka dina, o na qai rawa ni kila na ka lasu. O na sega ni rawa ni o kila na ka lasu vakavo ni ko sa kila na ka dina. Na ka dina, turaga kei na marama, e tiko ga e loma oqo. Ni o vulica ga oqo na kila na dina, o na kila na ka dina. Baleta oqo e tukuna tiko mai vei iko na ka dina, tukuna tale ga vei iko na ka lasu. E tiko i ke. Sa da na vakarau raica na bogi nikua, turaga kei na marama, ni o koya oqo veisautaka na Siga Tabu, baleta eda vulica tiko na kena veisautaki na Siga Tabu. Saturday to Sunday, kavitu ni siga ki na imatai ni siga. HOLY day, HOLY day, holiday, kei na HOLIDA, holiday. E rua na vosa ya, rau duidui. Na Siga Tabu na ikavitu ni siga, na siga ni vakacecegu i Jiova na nomudou Kalou, ya na holy day. HOLY. Ia ko na Siga Tabu na Sunday, ya e holiday, HOLI. E sega ni Siga Tabu. Baleta na Kalou sega i ke na nona sanctified. E vakatabuya na imatai ni siga na Sunday. E sega, turaga kei na marama. Na ikavitu duadua ga ni siga, na siga ni vakacecegu, e kaya vei keda na iVola Tabu, e a vakacegu kina na Kalou, vosa vakalougatataka qai vakatabuya. Sanctified. Vakatabuya. Na Sunday e sega. E sega, turaga kei na marama. O koya sega ni vakacegu kina. O koya sega ni vosa vakalougatataka na Sunday, na imatai ni siga. A sega tale ga ni sanctified taka me vakatabuya. E sega. Na wekaqu lomani, na luvequ, ena bogi ni siga edaidai, na Kalou e kauwaitaki iko. Sa mai cici na soqo ni qo baleta sa raica na Kalou. Sa vakarau sogo na katuba ni loloma mai lomalagi, sa vakarau me sogo na ivola. Turaga kei na marama, na gauna sa na sogo kina na katuba, na gauna sa na sogo kina na ivola, ena qai vakacavutaka na Turaga o Jisu na vosa oqo: Sa oti. O koya sa tawadodonu me tawadodonu tiko ga. Kei koya sa ivalavala ca me valavala ca tiko ga. O koya sa yalododonu me yalododonu tiko ga. Kei koya sa yalo savasava me yalo savasava tiko ga. Ka raica, au sa lako kusara mai, sa tu ga vei au na ka meu na solia vei ira na tamata yadua me vaka na nona ivalavala. Ia na Yalo Tabu sa rui loloma na Kalou, o koya e masulaki keda, na vutugu e sega ni cavuti rawa. E vinakata na Yalo Tabu vei keda na bogi edaidai, ni bera ni sogo na katuba, ni bera ni sogo na ivola, ni bera ni cavuta ko Jisu na vosa oqo, sa oti, mo vakarautaki. Mo vakarau. Mo dau vakarau. Qo na kena ivunau, qo na kena bogi, qo na kena macawa. A vo ga tolu na macawa oqo. Kakua ni calata e dua na bogi, lako mai. Sa kila na tevoro, o koya na dreti iko tiko. Koya na dreti iko tiko, mo kakua ni lako mai. Mo kakua ni mai rogoca, mo kakua ni mai raica na dina. Baleta de ko qai sereki. Ia o koya, turaga kei na marama, e tukuni tiko ni o koya na man of sin, the Antichrist. O koya oqo e tiko na vale ni Kalou, o koya oqo e veisautaka na Siga Tabu mai na ikavitu ni siga ki na imatai ni siga. From the Sabbath to the Sunday. Eda na vakarau raica na bogi nikua. Da na vulica ga mai na iVola Tabu, turaga kei na marama. Baleta na tamata oqo, na veisautaki oqo, na cava na vuna, na gauna cava, o cei e veisautaka na Siga Tabu. Ia da raica na ivola ni Taniela na parofita e sa parofisaitaki tiko kina. Ya na vuna e kaya vei keda Jisu, kaya vaqo o koya, dou vulica, dou wilika na ivola ni Taniela. Jisu na gauna e bula voli kina vakatamata ena vuravura oqo, baleta na gauna ya se tiko ga kina na veiyalayalati makawa, se bera ni volai na veiyalayalati vou. E dau wilika o koya na ivola ni parofita. Mai na iVakatekivu ki na ivola ni Malakai, e dua na ivola e dau taleitaka vakalevu Jisu, ya na ivola ni Taniela na parofita. Qai kaya vaqo o koya, na gauna sa wilika tiko kina o koya na iVola Tabu, na gauna sa wilika tiko kina o koya, na gauna sa wilika oti, qai kaya vaqo o koya: Ia ni dou sa raica sa tu ena vale tabu na ka vakasisila sa dau veivakarusai, o koya sa vosa kina ko Taniela na parofita, me kila mada ko koya sa wilika. A cava na ka vakasisila oqo? E loma i Jerusalemi. Turaga kei na marama, na ka vakasisila oqo, ya na kena kau mai na matakau me curutaki e loma ni valenilotu. Ya na ka vakasisila. Kau mai na ka tabu, na ka tawa savasava me mai vakacabori ni cabocabo ni soro kama mai Jerusalemi. Qo na ka vakasisila. Ena kena kau mai na ivakavuvuli lasu, na pagan, na ivakavuvuli vakapekani, sa curutaki mai na loma ni lotu vaKarisito ena gauna ya. Ya na ka tukuna tiko o Taniela, ena yaco o Jisu sa mai wilika. Qai vakasalataki ira na tamata ena gauna ya. Dou qarauni kemudou vakavinaka. Ia ni dou sa raica sa tu ena vale tabu, baleta e vola ko Taniela. Vale tabu na ka vakasisila sa dau veivakarusai, o koya sa vosa kina ko Taniela na parofita, me kila mada ko koya sa wilika. Na ka vakasisila ya na matakau. Sa kau mai na matakau valenilotu, ra sa mai cuva tiko, ra sa mai qarava. Na itukutuku lasu, na ivakavuvuli lasu vakapekani sa curutaki mai na loma ni lotu. Sega wale ga ni curutaki mai valenilotu, na matakau sa curutaki tale ga na loma ni nodra veivale. Era sa laki cuva tiko ka qarava. Sa sega ni qaravi koya na Kalou ni lomalagi. Koya na Kalou dina na dauveibuli. Sa sega. Dua na ka e kaya tiko o Jisu, e wilika tiko koya na ivola ni Taniela. Ia nikua turaga kei na marama, eda na raica na ivola ni Taniela. Meda na raici koya vakavinaka baleta o Taniela na sereki koya vakamatata vei keda na bogi nikua. Meda na raica ga na iVola Tabu. Baleta ke dua taro, tukuna vua, Vola Tabu ga. Rai ga na iVola Tabu, wilika ga na iVola Tabu, vulica ga na iVola Tabu. Taniela na wase 7, eda na raica kina. Ena vakamatatataki kina, ena vakamacalataki tiko kina ko na the man of sin, no. Na tamata ni valavala ca ko na the Antichrist. Taniela na wase 7. Tukuna vei keda turaga kei na marama, na Taniela na wase 7, e tiko kina na tadra. Na tadra nei Taniela. Keda sa vulica oti na Taniela na wase 2, na tadra nei Nepukanesa. Me baleta na matakau levu. Ia na Taniela na wase 7 e tukuna vei keda na tadra nei Taniela. Koya a tadra. E sa da na vakarau raica na tadra na bogi edaidai. Kaya vei keda na iVola Tabu na bogi nikua, Taniela na wase 7 ena tikina e 1. Ena imatai ni yabaki i Pelisasari. O cei qo ko Pelisasari? Pelisasari qo turaga kei na marama ko na makubui i Nepukanesa, na tui Papiloni. Tukuna vaqo ka vei keda, ena imatai ni yabaki i Pelisasari na tui Papiloni, sa tadra ko Taniela ka raica eso na raivotu. Qo rairai sa yabaki 70 tiko se yabaki 80 ko Taniela na gauna qo. Ya na yabaki ni nona bula. Ya moce koya qai tadra. Ko Taniela ka raica eso na raivotu ena nona imocemoce. Sa qai vola na tadra ko koya ka tukuna na kena ilakolako. Tikina e 2 kei na 3. Sa kaya ko Taniela, au a vakaraica ena noqu raivotu ena bogi, ka raica sa veivala na cagi vava mai na waitui levu, ka sa vude cake mai na waitui e va na manumanu lelevu sa duidui na nodra itovo yadua. Ka koya ni a moce toka, qai raica o koya ni sa tubu na wai, baleta ni sa veivala na mata ni cagi vava. Qai raica toka o koya, qai kidacala kurabui ni sa basika cake mai na waitui levu e va na manumanu lelevu sa duidui na nodratou itovo yadua. Kena imatai, tikina e 4. A kena imatai sa vaka na laioni, a sa vakatabana vakaikeli. Au a raica tiko ni sa vuti mai na lawe ni tabana, a sa vakaduri cake mai na qele, ka sa vakatudonutaki ena yavana me vaka na tamata, ka sa soli vua na yalo ni tamata. Kurabui o koya, turaga kei na marama, ni raica ni sa veivala na mata ni cagi vava ena waitui levu, ni sa seuseu na wasawasa, turaga kei na marama, qai rai o koya wasawasa, qai kidacala o koya sa vude cake mai wai e dua na manumanu vakarerevaki, qai raica o koya qai kila na laioni, qai vakatabana tu vakaikeli. Sa raica tu o koya. Na gauna ga e raica toka ga kina oya o koya, turaga kei na marama, tarava na tikina e 5 qai kaya, ka raica sa dua tani tale na manumanu, na kena ikarua sa vaka na pera, ia sa duri tu ena dua na ligana, ka sa tolu na sui ni sarisari sa katia tu e gusuna, a ra sa kaya vua, vaka oqo, tu cake, kania vakalevu na lewe ni ka. Karua ni manumanu e lako mai, kila o koya. Koya kila na kena imatai laioni, koya vola laioni. Lako mai na kena ikarua, kila o koya pera, vola o koya pera. Qai tukuna o koya na pera oqo e duri tu ena ligana e dua, e dua e lave toka. Qai tolu na sui ni sarisari e kania, katia toka o koya na gusuna. Cabe mai wasawasa, qai tukuni vaqo vua na pera oqo, a ra sa kaya vua vaka oqo, tu cake, kania vakalevu na lewe ni ka. Katolu ni manumanu. Raica o koya, turaga kei na marama, na tikina e 6. Ka oti oqori kau a vakaraica ka raica, sa dua tani tale e vaka na lepate, ka sa va na tabana vakamanumanu vuka e dakuna, sa va tale ga na uluna na manumanu oqori, ia sa soli kina na lewa. Katolu ni manumanu, raica o koya, kila. O leopard. Ia va na tabana vakaikeli, e va tu na nona na uluna. Sa cabe cake mai wasawasa, qai tukuni vaqo vua, turaga kei na marama, sa qai tukuni vua na, vei koya, sa soli kina na lewa. Ya na lepate. E va na tabana vakamanumanu vuka. Kila na wings, vakaparofisai vakaivolatabu na totolo. Vaka tale ga kina na laioni vakatabana vakaikeli, totolo na vuka. O koya E va sara ga na tabana. Na laioni e rua wale ga. Wekaqu lomani, sa kena ibalebale o koya oqo e totolo cake mai vua na laioni. Oti, turaga kei na marama, ena tikina e 7. Tikina e 7 qai kaya vaqo na iVola Tabu, vola tiko o Taniela oqo. Ka oti oqori kau a vakaraica ena raivotu ena bogi, ka raica e dua na manumanu na kena ikava, sa ka rerevaki vakaidina, ka kaukauwa sara, a batina sa lelevu ka aironi, sa dau basuraka voli ka kania. Ia na kena vo sa buturaka, a sa duatani oqo ka duatani na manumanu kece ga sa liu mai vua, ka sa 10 na kena ileu. Na gauna e cabe cake mai kina mai wai na kena ikava ni manumanu, qai raica koya qai sega ni kila. Koya sega sara ga ni kila. Qai cavuta ga koya, manumanu vakarerevaki, se na vosa vakaperitania, the beast. Qo na beast. Na ikava ni manumanu. Qai tukuna vaqo koya, na kena ikava ni manumanu qo, e manumanu vakarerevaki vakaidina, e kaukauwa sara, na batina e aironi. Na batina e kaukauwa me vaka na aironi. Sa dau basuraka voli ka kania. Turaga kei na marama, na kena vo ko dau buturaka. Qai tukuna na iVola Tabu vakamacalataka o Taniela, o koya oqo e duatani na manumanu kece ga sa liu mai vua, ka sa 10 na kena ileu. Koya e duatani sara ga, vakarerevaki qai vakadomobula. Na batina vaka na bati ni aironi, nona iqaso vaka na iqaso parasa. Na ka kece e kania dau basuraka, na kena vo qai dau butubuturaka. Sa raica tiko o koya. Tukuna vei keda na iVola Tabu, sa dua na ka na levu ni nona lomaleqa o Taniela. Qai kaya vei keda, turaga kei na marama, ni sa raica tiko o koya na kena ikava ni manumanu, qai tukuna ga koya ni beast. Ia na ikava ni manumanu e toka e uluna e 10 na ileu. E 10 na kena ileu na manumanu qo. Sa qai raica o koya na ileu. Sa qai lau na matana ena nona raica toka na ulu ni manumanu ya, ko na beast qo. Qai raica o koya na uluna, qai vakawilika toka o koya na ileu. Wilika o koya e 10 na ileu. Qai vaqo na ka e tukuna o koya na tikina e 8. Niu a vakananuma tiko na ileu, raica e dua na ileu lailai sa tubu cake mai ena kedra maliwa. Ia e tolu na ileu ka tu e liu sa cavu ivuvu mai e matana, ka raica sa so na matana na ileu oqo, sa vaka na mata ni tamata, ka dua na gusuna sa dau vosa vakaviavialevu. Raica o koya na ileu, wilika o koya e 10. Raica toka o koya sa tubu mai dua na ileu lailai. Tubu cake mai, tubu cake mai, tubu cake mai. Gauna sa tubu cake mai kina, na gauna sa ka levu, na vanua e tubu tiko mai kina, e tolu tale na ileu e tiko kina, ko na ileu e 10, baleta eratou vakaosota na vanua e tubu cake mai kina, na nona kaukauwa, na nona mataqaqa, na ileu lailai qo, qai cavuraka na tolu na ileu oya. Tukuna vei keda na vanua ya, sa qai tubu cake o koya. Na gauna sa tubu cake kina o koya me sa ka levu, qai kurabui o Taniela ni raica yani, sa vakamatana tu, sa vakagusuna tu na ileu lailai qo, qai vosa tu. Ia na gauna e vosa kina, qai rogoca ko Taniela ni vosa tu vakaviavialevu. Sa dua na ka na levu ni nona lomatarotaro, kurabui o Taniela, turaga kei na marama. Sa qai via kila o koya na ka kece me baleta na manumanu kece qo e va. Da raica i ke, turaga kei na marama, na va na manumanu qo e kaya vei keda na iVola Tabu, eratou manumanu tawa savasava taucoko. Na laioni e tawa savasava, na pera e tawa savasava, na lepati e tawa savasava, na manumanu vakarerevaki na beast e tawa savasava. Qai kaya vei keda na iVola Tabu, tikina e 15, sa qai via kila ko Taniela na kena ibalebale ni ka e raica tiko. Vakataki Nepukanesa ga, ni sa moce tadra qai raica na nona tadra, sa yadra mai sa guilecava na nona tadra. Ka sa qai cakava o Nepukanesa, turaga kei na marama, sa qai kacivi ira kece ga na tamata vuku e Papiloni me ra lako mai vua me ra mai tukuna na nona tadra kei na kena ibalebale. Ia o Taniela e sega. E sega, turaga kei na marama. A sega mada ga ni kacivi iratou na nona itokani me ratou masumasu, me ratou kere loloma. Kaya vei keda na iVola Tabu, ena nona imocemoce ga sa tu cake o Taniela, sa tacake ki lomalagi, qai kere loloma vua na Kalou. Ia masu o koya. Qai vaqo na tikina e 15. Ia ko i au ko Taniela, sa qai rarawa na yaloqu ena yagoqu. Ia sa vakidroataki au na raivotu oqo. Au a torova e dua vei ira sa wavu tu, ia kau sa taroga vua na kena dina ni ka kece ga oqo. A sa tukuna mai vei au ko koya, ka sa vakatakila vei au na kena ibalebale ni veika oqo. A qai vakamacalataki vei Taniela. Talai sara ga mai dua mai lomalagi me mai tukuna wale ga vei Taniela na nona raivotu na kena ibalebale. Sa qai vakamacalataki vei Taniela. Taniela, na manumanu lelevu oqo vava e le va na tui eratou na tubu cake e vuravura. A na tikina e 17. Ia ni da wilika na tikina e 23 e kaya vaqo. Sa qai vaka ko koya, a kena ikava ni manumanu sa na kena ikava ni matanitu, sa na tubu e vuravura, ena dua tani oqori ka dua tani na veimatanitu kece ga, ia ena kania na vuravura taucoko, ka na buturaka ka musumusuka. Tukuna tiko vaqo o koya na ikava ni matanitu. Na ikava ni manumanu, ni vosota. Na ikava ni manumanu, na ikava ni matanitu. Ko na manumanu toka ya na manumanu vakarerevaki. Tukuna o koya ni oqo na cava? Na beast. Sa dau rogoca tiko na beast? Sa rogoca tiko na mark of the beast? Sa rogoca tiko na beast? Na gauna i muri qo, na beast qo ena vakasaurarataki keda na tamata. Ia sa na vakamacalataki mada vei keda. Raica na va na manumanu ya, e lai tao na rai nei Taniela na ikava ni manumanu. Sa qai vakamacalataki vua. Sa qai vaka ko koya, na kena ikava ni manumanu sa na kena ikava ni matanitu. Sa na tubu e vuravura. Ena dua tani oqori ka dua tani na veimatanitu kece ga. O koya na dua tani mai vei iratou na le tolu ya. Ia ena kania na vuravura taucoko ka na buturaka ka musumusuka. Qo e dua na matanitu, dua na manumanu, dua na matanitu vakarerevaki. Na nona lewa ena vakarerevaki. Na nona cakacaka ena vakadomobula. Na ka kece ena cakava. Tukuni ena kania, ena basuraka, ena buturaka na kena vo. Na ikava ni manumanu, turaga kei na marama, sa vakamacalataki tiko ke. O koya na ikava ni matanitu. Ena tubu e vuravura. Ena iotioti ni gauna. Vosota, ni vakasamataka o Taniela tiko qo na gauna nei Papiloni. Ko tiko mai Papiloni na gauna qo. Eda sa talanoataka oti na Taniela na wase 2. Ena Taniela na wase 2, na matakau, turaga kei na marama. Ni ko Papiloni na ulu koula. Eda sa vulica oti ya. Na ligana kei na serena e siliva. Na ketena kei na sagana e parasa. Na sagana kei na yavana e aironi. Ena iqaqalo ni yavana e ra, turaga kei na marama, sa mai veiwaki kina na aironi kei na tete. Sa mai wase 10 me vaka ga na tini ni qaqalo ni yava ni matakau. Qai kaya na iVola Tabu ena wase 10 vaka kina na matanitu koya. Ya o Roma. Turaga kei na marama, vei keda na bogi edaidai, ya na italanoa da vulica tiko na Taniela na wase 2. Sa matata tiko vei keda ya. Baleta ni ikava ni matanitu ya o Roma, da sa vulica oti. Taniela na wase 7, tikina e 19. Au a qai via kila na kena dina ena vuku ni kena ikava ni manumanu. O koya ka dua tani vei iratou kece ga. O koya ka rerevaki sara, ka vakabatina aironi, ka vakaiqaso parasa. O koya ka dau basuraka voli, ka musumusuka, ka buturaka tu na kena vo. Eda kila vakavinaka noda vulica na ivola ni Taniela na wase 2 me baleta na matakau. Na ikava ni matanitu e tubu. Tukuni na tukutuku ni veigauna baleta na matakau e tukuna na itukutuku ni veigauna kei na veimatanitu ena tubu mai. Na qai ikava ni matanitu e tubu e vuravura oqo, ya vakatakarakarataki ena aironi na saga i koya na matakau ka kauta sobu, ya na matanitu o Roma. Eda sa vulica oti ya. Ni ko Roma, turaga kei na marama, veiqaravi veiliutaki e vuravura ena yabaki 168 baca. 168 BC, me yacova sara na 476 AD. 476 baca. Wekani lomani, na ikava ni matanitu oqo, se na ikava ni manumanu, oya e dusi Roma. Qai kaya vei keda na iVola Tabu, ni kaya o Taniela, o koya na beast, na manumanu vakarerevaki. Ni na dau rogoca tiko ni dau vunautaki tiko na beast. Mark of the beast. Turaga kei na marama, e kaya vei keda, Na tamata oqo e volai vakalevu ena iVola Tabu. Revelation 13. Eda rogoca, da vulica kina na ka me baleti koya. Na levu ni ka e cakava kei na vakadomobula ni ka e cakava. Mai na gauna ya, mai na 168 BC, me yacova na iotioti ni gauna oqo, na power oqo se tiko ga. Baleta da raica na yava ni matakau, veiwaki tiko kina na aironi kei na tete. Na kaukauwa ni kava ni matanitu, turaga kei na marama, e se tiko ga. Ia eda sa na raica yani, turaga kei na marama, vei keda na bogi edaidai. Tikina e 20. Raica tiko o koya na ileu oya. Raica tiko o koya na manumanu vakarerevaki ya. 10 na kena ileu. Ena vuku tale ga ni ileu e 10 ka tu ena uluna. Ka dua tale sa tubu cake mai. Ka tolu sa bale e matana. Ka dua na gusuna sa dau vosa vakaviavialevu sara. Na kena irairai sa kaukauwa vakalevu, ka vakalailai na kena irairai ni nona itokani. Au a raica na ileu oya, ni sa qai ia na ivalu vei ira na yalo savasava, ka sa gumatua vei ira. Nanuma tiko, manumanu, ya na matanitu. Na ileu, ya na tui. Vakaparofisai. Qai tukuna vei keda na ileu oqo. Tukuna vaqo na ka tiko, ka e sobu tiko o Taniela, ka tiko vaqo o koya. Ka dua na gusuna sa dau vosa vakaviavialevu sara. Na kena irairai sa kaukauwa vakalevu, ka vakalailai na kena irairai ni nona itokani. Ya ko iratou na vitu na ileu sa tiko ya. Ia o koya e duatani. E duatani, turaga kei na marama, o koya sega ni lako mai na politiki. O koya lako mai na lotu. Sa kaya tiko tani ya, sa kaya tiko vei keda na ivola nei Paula vei ira mai Cesalonaika, ni o koya oqo e tiko loma ni valenilotu. Sa dau vakatokai koya tiko me Kalou. Sa dau vinakata tale ga me qaravi o koya me vaka e Kalou. Sa vakamacala tiko vei keda, turaga kei na marama, na iVola Tabu. Ia qai kaya sobu na tikina oya, rogoca. Tikina e 24. Ia na ileu e 10 ena matanitu koya sa lewe 10 na tui ena tubu mai, ka dua tale ga ena tubu me taravi ira, ena duatani ko koya oqo vei ira ka tubu e liu. Ia ena vakamalumalumutaka ko koya e lewe tolu na tui. Qai kaya vaqo vei keda, tikina e 25. Ia ena dau cavuta ko koya, qo ko na ileu lailai, vakamatana, vakagusuna, sa kaya tiko Taniela, sa vola tiko. Ia ena dau cavuta ko koya na vosa ca vei koya sa cecere sara, ka na dau vakacacani ira na yalo savasava nei koya sa cecere sara, ka vakananuma me vukica na gauna eso kei na lawa eso. Ia ena soli ki na ligana, ka me oti mada e dua na gauna, ka so tale na gauna, ka dua na tiki ni gauna. E soli vua na ileu lailai oqo, turaga kei na marama, me cakava na nona cakacaka, ia ena vakaiyalayala ga. Tukuna tiko na tikina ya, sa soli ki na ligana, ka me oti mada e dua na gauna. Ya dua na yabaki, so tale na gauna, rua na yabaki, kei na dua na tiki ni gauna, ya na veimama ni yabaki. Na gauna sa da na Bible study kina, na qai vakamacalataki. Baleta na noda gauna ena bogi edaidai, wekani lomani, au se tei vakamacala ga ena ka e vakaraitaka vei keda na iVola Tabu na bogi nikua. Tukuna vei keda na tikina oqo, ni o koya na ileu oqo, o koya na vukica na gauna kei na lawa. Times and laws. Keda veitalanoataka tiko, o cei e veisautaka na Siga Tabu? E veisau vakacava na Siga Tabu? Na gauna cava e veisautaki kina? Baleta e dodonu meda kila. E tiko ga na iVola Tabu. Sa qai kaya vei keda, turaga kei na marama, tukuna vaqo, o koya e duatani mai vei iratou na nona itokani. Baleta o koya e lako mai na lotu. Koya sega ni lako mai, turaga kei na marama, vakapolitiki. Baleta na tui ena veimatanitu. Baleta ira na tui era tiko na nodra matanitu. Baleta na matanitu era tiko na kena tui. Ia o koya oqo e duatani, turaga kei na marama, mai vei iratou na nona itokani. Baleta o koya sega ni lako mai vakapolitiki. Sega ni tiko e dua na nona matanitu me veiliutaki, me veiqaravi kina. Tukuni o koya, turaga kei na marama, e duatani. Koya e tubu mai, basika cake mai na loma ni lotu. O koya tale ga e dau vakatokai me tui. Koya na ileu. Ko vakatakarakarataki tiko ya ena ileu lailai. O koya tale ga na tui. Ia, o koya e duatani. Baleta na cava? Vakamatana, vakagusuna, sa qai cava? Vosa tiko vakaviavialevu. Na tui qo. O koya na tui qo. Koya qo tiko loma ni valenilotu. Sa dau vakatokai tiko me Kalou. Sa dau vinakata tale ga o koya me qaravi me vaka e Kalou. Ia ni tiko na vale ni Kalou, o koya e vosa tiko vakaviavialevu. Vei koya sa cecere sara. Rogoca na ka e cakava o koya, e tolu na ka eda wilika tiko ya. Ena tikina e 25 na Taniela na wase e 7. Koya na dauvosa ca vei koya sa cecere sara, ena vakacacani ira na yalosavasava nei koya sa cecere sara, ka vakananuma me vukica na gauna kei na lawa eso. Sa tukuni koya tiko na iVola Tabu o Taniela. E ka ni lomani, qo sega ni vakamacala vakalotu, sega ni vola vakavuvuli ni lotu, qo sega, na iVola Tabu sa vakamacalataki tiko yani qo. Sa qai kaya vei keda, turaga kei na marama, na vosa vakacacataka na Kalou, na vosa qo na blasphemy. Na vosa qo na blasphemy, turaga kei na marama, oya me baleta e dua na ka buli e dua na tamata sa vinakata tiko o koya me cecere, me tautauvata kei koya sa cecere sara. Vinakata tale ga o koya me Kalou. Vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, e sega tale ni dua na vanua eda na raica, eda na kunea kina. Baleti koya oqo ni kaya ni o koya e Kalou. E tiko ena vale ni Kalou. Turaga kei na marama, vei keda na bogi edaidai, na macala, na matata ni vosa ni Kalou vei keda, ni Kalou ena sega ni rawa ni vunitaka vei keda e dua na ka. Ena sega. Ka vaqoka vei keda na iVola Tabu, e rau na lako vata li e rau lewe rua kevaka e rau sa sega ni yalo vata? Kaya tiko na Emosi ya na wase 3. E rawa ni rau lako vata e rau lewe rua kevaka e rau sega ni yalo vata? E rawa? Sega. Ia rawa ga na Kalou kei na nona tamata, Kalou kei ira na nona italatala. Tikina e 7 ena Emosi na wase 3 qai kaya, ni bera ni vakayacora ko Jiova e dua na ka ena vuravura oqo, o koya ena vosa mada, ena vakaraitaka mada na nona vosa vuni vei ira na nona italatala na parofita. Qo na ka vuni, qo na mystery. Da vakavinavinaka ni Kalou solia na vuku, na lomavuku kei na yalomatua. Solia na Kalou na isolisoli ni Yalo Tabu, na spirit of prophecy, me rawa ni da vulica, me da kila na veika vuni titobu ni Kalou. Baleta e kaya vei keda na Yalo Tabu duadua ga, o koya e kila na veika vuni kei na veika titobu ni Kalou. Ni da sa masu, da kerea na veivuke, na veituberi ni Yalo Tabu, na Yalo Tabu ena qai vakavotui mai na veika vuni ni Kalou. Eda sega tu ni kila. Ia oqo, turaga kei na marama, e kaya vei keda na turaga oqo, na nona isala. Da raica, turaga kei na marama, e dau vakaisala o koya ena dua na isala, na mitre, e taba tolu. Taba dua, taba rua, taba tolu. E kena ibalebale ni o koya e lewa i lomalagi, o koya e lewa i vuravura, o koya e lewa na boto i vuravura. E tu vua na kaukauwa kece kei na lewa. Ia na nona isala e volai kina na vosa oqo, na Vicarius Filii Dei, e dau volai toka kina ena mitre na nona isala. Na Vicarius Filii Dei, e dau volai toka kina, e ceuti kina ena nona isala. Na Vicarius Filii Dei, ya na vosa vakalatina, na kena ibalebale, o koya na Vicar of the Son of God. Kaya koya, koya na isosomi ni Luve ni Kalou e vuravura oqo. Sega tale ni dua. Ia o keda da vakabauta ni kaya vei keda na iVola Tabu, na Kalou tiko mai lomalagi, o Jisu tiko mai lomalagi, o cei tiko oqo vata kei keda? Na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu na isosomi tiko ni Kalou vei keda. Ia na vuna au kaya tiko vaqo vei keda na vica na bogi sa oti, na luvequ, kakua ni o dau vakararawataka na Yalo Tabu. Kakua ni o dau vorata na Yalo Tabu. Kakua ni o dau bokoca na Yalo Tabu. Kakua ni o dau vakaukauwataka na yalomudou vua na Yalo Tabu. Baleta o koya sa tiko vata kei keda. E kaya na iVola Tabu, o koya sa dau masulaki keda ena vutugu e sega ni cavuti rawa, ena siga kei na bogi, ka sa dau vukei keda na noda malumalumu kece ga. Dua nomu leqa, kauta vua, masu vei koya. Baleta o koya tiko vata kei keda, na isosomi ni Kalou vei keda ena bogi edaidai. Ia nikua, turaga kei na marama, e tiko tale ga e dua, ia e tamata. Kaya tiko o Jisu na Maciu na wase e 24, tikina e 4: Dou qarauni kemudou vinaka, ena tubu mai eso na parofita vakailasu eso kei na Karisito vakailasu eso, era na vakacavutaki au ka kaya, o i au na Karisito. Qai kaya na iVola Tabu, o koya oqo tiko loma ni valenilotu, sa dau qaravi me vaka e Kalou. Sa tiko ena vale ni Kalou. O koya oqo turaga kei na marama e kaya tiko na Vicarius Filii Dei, me kaya e dua na tamata ni o koya na Kalou, se o koya na isosomi ni Kalou, ya na vosa ca. Ena vosa vakaperitania na blasphemy. Ya na vosa vakacacataka na Kalou. Ni dua na tamata ka buli me kaya, o yau Kalou. O yau na isosomi ni Kalou, sega. E tabu ya. Ia o koya e kaya ni o koya na isosomi ni Kalou vei keda e vuravura oqo. O koya rawa ni bokoca na ivalavala ca. O koya e dau caka vua na vakatutusa. E dau caka vua na misa. O koya oqo. E kaya tu vei keda na iVola Tabu ena bogi ni siga edaidai, turaga kei na marama. Io, ya na ibalebale ni kaya na iVola Tabu, o koya na dauvosa ca vei koya sa cecere sara. Sega ni o koya wale ga ya, e tolu na ka ena cakava tiko o koya. Kena ikarua, turaga kei na marama, ena Taniela na wase 7 tikina e 25, ka vakananuma me vukica na cava? Na gauna eso kei na cava? Kei na lawa eso. Ia ena soli ki na ligana, e vakatara na Kalou ya. Ia ena soli ki na ligana ka me oti mada e dua na gauna, ka so tale na gauna, ka dua na tiki ni gauna. Turaga kei na marama, oya na nona vukica na lawa kei na gauna. Times, ena ivunau witini, na ikava ni vunau, na siga. Mo nanuma na siga ni vakacecegu mo vakatabuya. Ya na ivunau ena, ya na ikava ni vunau ena ivunau witini, e tukuna na gauna, na times. Dua na siga. O koya e vukica, o koya e veisautaka. Na lawa eso, na lawa, o koya e veisautaka na ikarua ni lawa, ni vunau, ena ivunau witini. Cava kaya tiko na ikarua ni vunau, na ivunau witini? Mo kakua ni cakava vei iko e dua na cava? Kakua ni cakava vei iko e dua na matakau ceuceu. Mo cuva kina se qarava, se dua mada ga na ka ni vakatakarakara ni ka mai lomalagi. Mo cuva se qarava, e tabu ya. Ia o koya e cakava, o koya e vakatara. O koya e bokoca ya. O koya e kauta laivi ya. Sa qai wasea vakarua na ikatini ni vunau. Baleta me tini tiko ga na ivunau. Ia o koya sa veisautaka na ikava ni vunau. Mai na ikavitu ni siga ki na imatai ni siga. Ya na kaukauwa e tu vua. O, vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, da vakavinavinaka ni tiko vei keda na vosa ni Kalou. Na iVola Tabu, baleta oqo na noda kabasi. Oqo na noda idusidusi ena ilakolako oqo. Dodonu meda vulica, meda kila. Kila na veiwekani, na leqa ni noda sega ni kila na dina, e sega ni noda leqa na ivavakoso. E sega, oqo na nodra leqa na italatala. Baleta dodonu mera vunautaka, mera tukuna vei keda, mera vakavulici keda kina, meda kila na ka dina. Oqo na nodra leqa na italatala. Ia au sa kaya vei keda oya, ko na vukica na lawa kei na gauna. Eda sa rogoca ya. Na gauna tale ga e kaya vei keda na times, na gauna vakaivolatabu, mai na yakavi e dua ki na yakavi kadua. Mai na yakavi e dua ki na yakavi kadua. Ia na nona gauna ko sa mai veisautaka, 12 midnight, 12 midnight. Ia na nona gauna. Wilika na iVolatabu, sega, yakavi e dua ki na yakavi e dua. Mai na yakavi e dua ki na yakavi e dua. Ia na gauna vakaivolatabu, times. Nikua keda da vakamuria tu na gauna vakaRoma. Sa kaya tiko ga na iVolatabu, ko na vukica, na veisautaka na gauna kei na lawa. Vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, da vakavinavinaka ni tiko vei keda na vosa ni Kalou. Oya the first civil Sunday law. Baleta ni sa caka, turaga kei na marama, me sa veisautaki na Siga Tabu mai na ikavitu ni siga ki na imatai ni siga. E kaya vei keda na iVolatabu, sa da wilika oya. Eda qai raica tale ga na itukutuku ni veigauna kei vuravura. Kaya tiko vei keda na tikina qori, the first civil Sunday law passed on March 7, 321 AD. Na gauna ni Constantine. Sa kila mai Roma. O ira mai Roma e sega na nodra Siga Tabu. Ira lotu tu ga qo vakataki ira ga na kai Idia. Ira kai Idia era lotu. Era qaravi Kalou. Ia era qarava tu na matakau. Ia e sega na nodra Siga Tabu. E sega. O ira dau qarava na Kalou. Na yaca ni nodra Kalou Mithra. Kila o Mithra? Ya na matanisiga. Ira dau qarava na Kalou, na yacana o Mithra, Mithra, o koya na matanisiga. Dau siga sara ga ni nodra dau qaravi Kalou mai Roma, dau nodra siga ni qaravi Kalou, turaga kei na marama, oya na siga, matai ni siga ni wiki. The first day of the week. Era dau lotu tu kina, era qarava tu kina. Ia e vakataki ira ga oqo na Idu, da raici ira ga sa cabe mai na matanisiga ra ramuramu toka. Sa oti ga ra lako lai cakacaka, e sega na nodra Siga Tabu me ra vakatatabu, me vakataki keda, me vakataki ira na Jiu, ira na Isireli. One whole day, Sabbath day, keep it holy. Mo nanuma na siga ni vakacecegu mo vakatabuya. Ono na siga mo dau cakacaka kina, kitaka kina na nomu cakacaka kece ga. Ia na ikavitu ni siga sa siga ni vakacecegu i Jiova na nomu Kalou. Mo kakua ni kitaka kina e dua na cakacaka. O iko nana, o iko tata, luvemu tagane, luvemu yalewa, nomu tamata, nomu vada, nomu vulagi se nomu manumanu sa tiko na nomu loma ni bai. Keda da dau vakatatabu dua na siga taucoko. O ira sega. Era lotu tiko. Era qaravi kalou matakau. Era lotu tiko. Ia sega ni dua tu na nodra Siga Tabu. Constantine, o koya dua na emperor mai Roma. Baleta na gauna oqo era na lotu vaKarisito era sa tu mai Roma. Ni kila ni o Paula vola sara tu ga dua na ivola. Volavola tu o koya vei ira na lotu vaKarisito mai Roma, era tu mai Roma. O Paula sa dau vola na nona ivola vei ira na isoqosoqo lewe ni lotu mai Roma, era tu mai loma na bete, ira na bete era tu mai kea. Qai tukuna tiko vei ira, maroroi na ivunau, maroroi vakavinaka na Siga Tabu. Ia qai sega. Era sa tekivu me lusu tu ga mai, slack tu ga mai na ivakarau ni nodra qaravi Kalou. Sa basika na turaga oqo, wekani lomani, o Constantine na yacana. Sa raica tiko na turaga oqo dua na ka ena lomana, na nona dau raici ira tiko na lotu vaKarisito. Vei ira kece na Caesars, vei ira kece na emperor mai Roma, e sega ni dua e vakataki Constantine, nona dau kauwaitaki ira tiko na lotu vaKarisito. Ko dau vukei ira vakalevu na lotu vaKarisito. Ko dau raici ira vakavinaka na lotu vaKarisito. Na nona lomani ira, nona qaravi ira mai vei ira na Caesars. Era bula e liu vua, era veiliutaki. Qai ra dau taleitaki koya ira na lotu vaKarisito. Era dau masulaki koya ira na lotu vaKarisito. Qai raica koya ni o ira kece na lotu vaKarisito, na tamata lotu vakabauta na gauna ya. Ni raica koya na nodra dau voleka mai o ira na lotu vaKarisito vua, mai vei ira na Caesars, ira na emperor, era bula e liu vua. Ko sa qai bolei na lomana qo. Sa qai vinakata o koya, wekani lomani, ena nona vinakata me vakaduavatataka na lotu vaKarisito vata kei ira na lotu Mithra. Paganism, vinakata o koya me coko vata. Sa qai kacivi ira vata mai me caka dua na veitalanoa, caka dua na veivosaki. Sa vinakata tale ga koya na siga e dau qaravi kina na nona Kalou, na imatai ni siga ni wiki, na Sunday e dau qaravi kina na matanisiga, me ra sa vakatatabutaki tale ga me vakataki ira na lotu vaKarisito era vakatatabutaka tiko na ikavitu ni siga. Ena ka sa qai cakava o koya, Constantine. Ia baleta ni ra sa veiyaloni duavata. Qai gauna vata ya, qai kaya vei keda na iVola Tabu, vakamacalataki na itukutuku ni veigauna, turaga kei na marama, na turaga qo qai lako ena dua na ivalu. Lako o koya ena dua na ivalu me laki valu. Sa qai leqataka tiko o koya na mataivalu, na matanitu ya, dua na matanitu kaukauwa. Gauna sa lako tiko o koya ena dela ni nona vale i cake. Gauna sara ga sa lako tiko o koya me lomaleqataka tiko o koya me baleta na ka me na cakava, cava me na vakarautaka. Qai kidacala o koya sa rogo mai e dua na vosa mai dakuna. Constantine, on this sign you conquer. Rogoca o koya na vosa ya, ko qai rai dakuna. Qai rai vaqo o koya i cake i lomalagi, qai raica o koya dua na kauveilatai. Raica o koya na kauveilatai. Ho, qo na nodra sign na lotu vaKarisito. On this sign you conquer. A qai lako mai o koya. Na nodra iseleiwau kece na sotia ni Roma. Vaka toka ga na kauveilatai na kena ibulibuli. Na nodra isasabai kece, e biu i liu qo, lau toka kina na kauveilatai, na sign. Nodra isala, kauveilatai. Nodra breastplate, kauveilatai. On this sign you conquer. Oti o koya sa qai lako. Qaqa. Lesu mai o koya sa dua na ka na levu ni nona marau. E tukuni na itukutuku ni veigauna. Nona bula na turaga qo, o koya rairai a papitaiso beka. Na turaga qo. Ia sa oti oya na veiwekani lomani, ni sa lesu mai o koya na ivalu. Sa qaqa.